Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, puji syukur selalu kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat ya, ribuan nikmat, jutaan nikmat yang sudah kita dapatkan. Salawat dan salam juga kita aturkan kepada junjungan Nabi Muhammad SAW beserta keluarga dan para sahabat. Semoga kita selalu mendapatkan syafaat dan petunjuknya hingga hari akhir nanti. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah guys, rahimakumullah, kita jumpa lagi di acara Salam Ramadan bersama Bapak Raji Saleh di episode yang keempat. Ya, alhamdulillah di hari Kamis ya. Waduh, ini tumben ini pakai acara tepuk tangan ini. Ya, ini di Kamis manis, cuaca pun begitu teduh, begitu sejuk ya. Insya Allah sesejuk hati dan iman kita semuanya. Alhamdulillah. Nah, di kemarin ya, kita akan lanjut lagi cerita Sirah Nabawiyah dari Bapak ya. Kemarin Bapak sudah menuturkan kisah tentang lahirnya junjungan ya Rasulullah SAW ya, sampai ketika dibawa oleh ibu susunya ya, ibu Pak susunya, ya. Halimatus Sa'diyah. Baik, dan kita akan lanjut lagi ya. Cerita dari Bapak, penuturan dari Bapak, semoga banyak hikmah dan pelajaran yang bisa kita petik nanti. Assalamualaikum Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sehat Bapak ya. Waduh, Alhamdulillah. Bapak hari ini merah merona Pak ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik Bapak, ya bisa dilanjutkan lagi Bapak. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jemaah Keling yang dirahmati Allah, yang saya sayangi, yang saya kasihani, yang saya sayangi serta saya kasih, yang sentiasa di dalam ingatan saya. InsyaAllah pada hari ini kita telah menjalankan puasa kita hari yang keberapa ya? Yang ketiga ya. Kalau puasa hari ini hari yang ke-6. Oh, 6. 6 ya? Hari ini ke tanggal berapa? Udah 6 ya? Iya, Oh, udah 6 ya? 6. Saya merasa baru 3 hari puasa. Udah ke-6 ya, Masya Allah. Enggak, 5 hari. 5 hari. Banyak kan 6 Pak. Oke, jadi mudah-mudahan puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Amin Jadi, ya Allah. Teman-teman sekalian, saudara-saudaraku sekalian, bagaimana yang kemarin saya membicarakan bahwa ketika Rasulullah berusia 2 tahun, maka sampailah waktunya, perjanjiannya untuk Halimatun Sa'diyah ataupun Halimah itu menyerahkan kembali Rasulullah SAW itu kepada ibu kandungnya. Ya, pasti kalau kita untuk berpisah itu tidak lebih pada 2 tahun, itu cara budayanya orang Arab. Jadi maksudnya mereka lahir di tengah-tengah kota, kemudian anak mereka ni nanti akan dicari ibu susuan daripada satu bani yang sehat, satu bani yang baik, satu bani yang berbudaya baik, itu menjadi ibu susuan kepada anak mereka sehingga usia mereka 2 tahun. Setelah 2 tahun diserahkan balik kepada ibu kandung, kepada orang tuanya itu. Jadi di saat mengikut perjanjian itu, di saat Halimah menyerahkan Rasulullah itu, dia memohon banget kepada Aminah itu supaya membenarkan terus Rasulullah itu tinggal bersama mereka, dengan mengatakan Rasulullah ini masih kecil, masih gampang terpengaruh dengan budaya-budaya yang takut nanti rosak, takut sehat, bagaimana itulah. Dan walaupun Aminah tu keberatan untuk membenarkan, tapi kerana konsistennya Halimah ini, dia langsung tidak mau meninggalkan Aminah tu, sehingga dia punya permintaannya dikabulkan oleh Aminah itu tadi. Kerana terlalu konsistennya itu tadi, maka mau enggak mau Aminah itu terpaksalah membenarkan itu.
bila membenarkan Rasulullah ini uh, tinggal bersama dengan Aminah ni tadi, dan begitulah kesudahan kisahnya itu. Rasulullah dibenarkan terus tinggal dengan keluarga Aminah tu dalam masyarakat Bani Sa'ad, dalam Bani Sa'ad itu tadi ya. Jadi teman-teman sekalian, ada satu kisah yang menarik yang diriwayatkan oleh pendapat umum ahli sirah ya, sesuai dengan riwayat Ibnu Ishaq itu. Kurang lebih sekitar usia 4 atau 5 tahun Rasulullah itu berusia begitu. Dia sedang bermain-main dengan temannya itu ya. Ini daripada Muslim lah, dari mana Muslim yang diriwayatkan oleh Anas ya. Anas itu, Rasulullah itu didatangi oleh Jibril, tapi teman-temannya enggak tahu itu Jibril. Dalam keadaan dia sedang asyik main itu, Jibril itu langsung mengambil Rasulullah. Dia mengambil Rasulullah, membaringkan Rasulullah, dibawa pergi, lalu dibaringkan Rasulullah itu tadi, dibedah dadanya. Dadanya itu dibedahkan, dan hatinya itu dikeluarkan hatinya itu. Dari hati ini kan sering kali kita dengarlah segumpal darah yang berwarna hitam itu tadi. Jadi dari hati itu diambil segumpal darah yang berwarna hitam. Lalu Jibril mengatakan ini adalah bagian syaitan. Ini adalah bagian syaitan yang ada di dalam tubuhmu, ya. Maka Jibril itu hati baginda itu maka disucikan, dibersihkan dengan air Zam-Zam dalam sebuah bejan emas, dalam sebuah apa dipanggil itu? Ya, macam mangkuk emas. Bejana, dalam bejana emas itu ya. Ya. Dia dicuci, dijirus, disiram dengan air Zam-Zam tu, kemudian diletakkan balik. Ibaratnya memang hatinya benar-benar bersih. Sebab itu berbedalah kalau kita membicarakan tentang keimanan Rasulullah segala macam itu, pasti berbeda banget dengan kita. Kerana hati yang begitu suci dan bersih tu. Selepas itu, dada baginda itu pun ditutupkan kembali. Kadang-kadang kita mikir ya, mungkin kerana orang-orang kedokteran itu mengambil kisah itu sebagai satu motivasi buat mereka ya. Menjalani operasi membersih itu segala macam. Dan sebenarnya ini memang kisah ini benar-benar terjadi yang diriwayatkan melalui melalui sirah Rasul ya, melalui banyak kitab-kitab mengatakan begitu ya. Tapi teman-teman itu tadi apabila dibedah gitu, dibelah dada itu, mereka kabur, mereka takut dan mereka menjerit mengatakan bahawa Rasulullah ini telah dibunuh orang. Jadi kagetlah si Halimah itu bila mendengar kisah begitu ya. Dia kaget itu ya. Jadi semua anggota keluarga Halimah itu mengejar-ngejar, dan awal tu bila bertemu Rasulullah masih dalam keadaan pucat dan takut. Intinya begitu ya. Jadi setelah kejadian tersebut, Halimah tu bimbang saja, takut sesuatu benda yang pelik-pelik lagi lah yang berlaku kan. Halimah dengan keluarga mikir lepas ini apa lagi yang akan berlaku ini kan. Jadi dia takut sesuatu yang berlaku kepada Rasulullah itu nanti efeknya kena kepada dia. Jadi sebab itulah teman-teman sekalian ya, sekitar usia Rasulullah itu kalau tidak silap dia sempat tinggal, kalau mengikut daripada Talqihu Fuhumi Asar dalam kitab itu, dalam halaman 7 mengatakan bahawa Rasulullah ni tinggal bersama dengan Halimah itu sehingga berusia 6 tahun. Setelah berusia 6 tahun itu tadi, maka dia serahkan balik Halimah ini kepada Aminah. Lama daripada usia baru itu tadi kan, sampai 6 tahun, kurang lebih 6 tahunan. Dan sebab itulah salah satu ibu susuan yang cukup terkenal dalam sirah Nabawiyah ini, kisah Rasul ini adalah Halimah itu tadi. Jadi tidak berapa lama selepas itu, ini satu kisah yang benar-benar menyentuh perasaan hati saya lah. Dalam keadaan seorang isteri pasti cinta dan sayangnya itu, walaupun suami belum telah pergi meninggalkannya, pasti masih terkenang-kenang. Dan begitu juga dengan Aminah itu, dia masih mengenangkan, apalagi suaminya yang ganteng, bersopan santun, baik segala macam tu, dia mengenangkan almarhum suaminya itu. Maka dia berangkat untuk melepaskan rindu kesumatnya itu. Maka dia bersama dengan Abdul Muttalib membawa Muhammad dan juga yang saya bicara kemarin lah, seorang pembantu yang bernama
Aiman. Kerana orang Arab ini dia akan memanggil kepada Ummu itu adalah ibu Aiman. Ibu anak yang pertama akan bernama Aiman itu tadi. Jadi kurang lebih mereka ni berangkat. Mereka berangkat ya. Kurang lebih 500 kilo daripada perjalanan itu. Jauh banget tu. Tapi kerana itulah dia. Kalau kita berjalan 1 kilo, 2 kilo pun dah mula ini ya. Jangan kata berjalan begitu. Kita menunggu waktu berbuka puasa pun jam 5 itu pun dah terlalu lama. Inilah pengorbanan mereka ya. Jadi mereka ni pergilah daripada Mekah ke Yathrib itu tadi, kepada tempat apa nama ni, kuburan makamnya Abdullah itu tadi ya. Ya. Jadi yang sedihnya itu pula yang benar-benar yang menyentuh perasaan saya itu kerana saya kebetulan walaupun kisah saya ni tidak sedahsyat kisah Rasulullah itu, tadi saya memahaminya bagaimana sedikit sebanyak tentang kisah anak yatim itu yang membuat sedih pula dalam perjalanan pulang. Aminah pula jatuh sakit dalam perjalanan pulang. Perjalanan pulang daripada Yathrib ke Mekah itu Aminah pula jatuh sakit ya. Dan langsung meninggal. Ya. Dia meninggal di satu tempat yang bernama Abwaq. Abwaq ini sebenarnya dia terletak di antara Mekah dan Yathrib, Mekah dan Madinah. Ini sebenarnya bisa dilihat melalui riwayat yang disampaikan oleh Ibnu Hisham yang kita bisa melihat dalam kitab Talqihu Fuhumil Asa di halaman 7 itu. Kita lihat di situ, ada di situ. Jadi teman-teman ya yang kita sayangi, bayangkan bagaimana luar biasanya kisah Rasulullah itu ya. Di saat dia dilahirkan, sebelum dilahirkan bapaknya meninggal. Kemudian setelah dia dilahirkan, dia berpisah dengan ibu kandungnya kerana mengikut salah satu budaya Arab itu harus dipelihara, disusukan oleh ibu yang lain di tempat. Tujuannya adalah untuk kebaikan Rasulullah itu. Jadi setelah berusia 6 tahun, dipulangkan balik kepada ibunya. Ibaratnya seorang ibu yang belum puas melepaskan rasa kangen, dendam, kasih sayang segala macam. Orang ibu kepada anak dan begitu anak kepada ibu. Ya, dan Rasulullah pula begitu ya, tiba-tiba pergi meninggalkannya buat selama-lamanya. Maka menjadi yatim piatu lah Rasulullah itu tadi. Jadi setelah Abdul Muttalib itu, setelah mengkebumikan Aminah itu, Abdul Talib berangkat pulanglah bersama cucunya yang sudah yatim, ya, yatim piatu bersama dengan Ummu Aiman. Cuba kita bayangkan. Bagaimana perasaan Abdul Muttalib? Bagaimana perasaan Abdul Muttalib? Abdul Muttalib, pasti kita bisa membayangkan bagaimana ya, saya mau menitis air mata, bagaimana kasih yang teramat kasih kepada Rasulullah, sayang teramat sayang kepada Rasulullah ya, sehingga kan dia menyayangi Rasulullah itu lebih daripada dia menyayangi anak-anaknya. Ini kisah Abdul Muttalib itu. Dan dalam riwayat mengatakan di luar Kaabah itu ada sebuah kerusi. Kerusi itu anak-anaknya akan bermain ya, termasuk Abu Lahab, Abu Talib, segala macam tu, mereka bermain di situ. Tempat mereka berkumpul di situ. Dan tidak ada siapa yang berani duduk di kerusi itu. Tidak berani, kerana menghormati bapa mereka yang tegas itu, Abdul Muttalib. Tak siapa yang berani. Mereka berkeliling di situ menunggu ayah mereka datang. Mereka di situlah, ya. Tapi Rasulullah, dia ya anak yang berusia begitu ya, dia duduk di kursi itu walaupun ditegah oleh paman-pamannya itu, dia duduk di situ. Dan apabila Abdul Muttalib nampak, dia membiarkan Rasulullah duduk di kursi itu dan menegur anak-anaknya. Dia bilang, jangan dilarang Rasulullah tinggal di situ karena Rasulullah terlalu istimewa. Maka dia pun duduk bersama dengan Rasulullah sambil mengusap rambut Rasulullah itu tadi. Begitu kasih, macam mengatakan bahawa dia ini lebih mengasihi Rasulullah itu lebih daripada anak-anaknya itu ya. Ya.
kerana sambil dia satu dialog yang saya ambil daripada kitab itu, dialog ni kurang lebih dia begini, dia mengatakan begini. Biarkanlah anakku. Dia mengatakan Rasulullah ini walaupun ini cucu, tapi dia memanggil Rasulullah ini anakku, dia. Biarkan anakku ini, sesungguhnya dia mempunyai kelebihan, ya. Bahkan kalau mencerita dalam konteks begitu, ya, banyak kita melihat, ya, sampai dia berpesan, bahkan Abdul Muttalib berpesan, kalau sesuatu terjadi kepada aku, dia berpesan kepada Abu Talib, kamulah orang yang akan mengasuh dan menjaga Muhammad itu. Ini begitu prihatinnya Abdul Muttalib kerana dia memilih yang terbaik daripada anaknya itu. Siapa yang lebih layak, maka telah diamanahkan kepada Abdul Talib itu tadi. Itulah kisahnya. Jadi kurang lebih tidak lama selepas itu, ketika baginda berusia 8 tahun, 6 tahun diserahkan kepada ibu ni. Tidak lama lepas itu ibunya meninggal. Dia kurang lebih 8 tahun 2 bulan 10 hari lagi kalau mengikut riwayat daripada kitab itu, Abdul Muttalib itu meninggal dunia. Maka secara ofisialnya tanggungjawab itu diserahkan kepada Abdul Talib ni tadi. Jadi kalau teman-teman yang ingin lebih detail dalam kisah itu, sebenarnya bisa kita membaca dalam kisah Talqihu Fuhumi Asar halaman 7 daripada Ibnu Hisham lah, 169 begitu, ada di situ. Dan itu bermula secara ofisialnya tinggal bersama Abu Talib itu tadi, ya. Jadi sebagaimana amanah pesanan daripada Abdul Muttalib, maka Abu Talib pun mengambil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu tinggal bersamanya. Jadi dan begitu juga Abu Talib ini disatukan Rasulullah ini bersama dengan anak-anaknya, malahan dia lebih menyayangi Rasulullah daripada anak-anaknya itu. Sehingga kan dalam satu riwayat mengisahkan bahawa dia siap memberi satu perlindungan yang terbaik. Bukan setakat kasih sayang saja. Dia siap menghunus pedangnya itu untuk mempertahankan Rasulullah itu. Betapa kasih dan sayangnya itu, terhadap Rasulullah. Dan insya-Allah dalam siri yang lain kita akan sentuh bagaimana caranya itu. Ya, jadi teman-teman sekalian, salah satu kisah yang menarik juga waktu Rasulullah tu masih kecil, ya teman-teman sekalian, ada satu kisah. Kisah ini sebenarnya diriwayatkan oleh Ibnu Asakir. Ibnu Asakir meriwayatkan kisah ini daripada Jalhamah bin Arfatah. Katanya bahawa suatu itu orang-orang Quraisy berkata kepada Abu Talib. Orang-orang Quraisy ini berkata kepada Abu Talib, wahai Abu Talib, dia bilang lembah-lembah kita, tanah-tanah kita sekarang ini sedang kering dan keluarga kami kelaparan. Mari kita ramai-ramai keluar depan Kaabah untuk memohon hujan. Macam sekarang ada bomoh-bomoh hujan, dukun-dukun hujan gitu, ya. Begini terjadi ni di zaman dahulu terjadi begitu. Jadi mereka minta semua pergi ke situ. Abu Talib ini dia keluar bersama dengan anaknya itu. Anak itu maksudnya yakni Nabi Muhammad SAW, kerana dia mengatakan bahawa Nabi Muhammad itu adalah anaknya, kerana dia sayang. Walaupun kita tahu itu adalah anak saudaranya, tapi dia mengatakan itu anaknya itu. Tiba di Kaabah, Abu Talib itu menjandarkan baginda di dinding Kaabah. Dia menjandarkan baginda di dinding Kaabah seolah-olah baginda ini umpama matahari yang sedang menutupi awan. Faham maksudnya? Dan dikelilingi oleh sumber-sumber air. Ibaratnya Rasulullah ini adalah matahari yang sedang ditutupi awan. Faham maksudnya? Jadi kalau awan tu jadi bila awan tu menutupi matahari itu, maka hujanlah turunlah. Intinya begitulah, ya. Ketika itu Rasulullah ini tetap memegang jari Abu Talib. Dia tetap memegang jari Abu Talib, ya. Orang lihat, semua orang lihat. Masa itu tiada awan di langit tu, enggak ada awan. Tapi tidak lama lepas itu tiba-tiba awan tu datang kayak macam satu serangan. Datang dari segenap penjuru. Tiba-tiba berkumpul di kawasan itu. Kayak macam magic lah gitu, ya. Magic begitu, ya. Kemudian hujan pun turun dengan selebat-lebatnya. Hujan pun turun dengan selebat-lebatnya, ya.
Kalau dalam kisah itu mengatakan lembah-lembah pun memancut,kan air, kawasan-kawasan dari bawah tanah memancut air dan tanah-tanah menjadi subur. Ya. Dan berkenaan perkara itu, dialog Abu Talib berkata, mereka sebenarnya meminta hujan itu melalui pribadinya seorang anak yatim piatu, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka minta hujan tu melalui Nabi Muhammad sebenarnya. Itu dialog dia ya. Ya. Itu dialog, dan sebenarnya kisahnya ini kita bisa lihat dalam yang digambarkan oleh Syekh Abdullah yang An-Najdi. Ini juga kalau kita ada Mutasyar Siratul Rasul itu memang kisahnya cukup menarik. Kita bisa lihat dalam kitab itu. Memang kisah-kisahnya cukup menarik itu tadi. Jadi teman-teman sekalian, ya, saya rasa cukup setakat ini ya. Kita akan lanjut balik pada esok hari insya-Allah ya. Insya-Allah. Dalam siri yang berikutnya. Tetapi ini sebenarnya gambarannya menunjukkan bahawa keistimewaan Rasulullah itu, ciri-ciri Rasulullah itu, dan memang sesungguhnya penafian baginda sebagai seorang rasul ini tidak bisa dinafikan. Banyak kelebihan-kelebihannya. Kerana dalam kisah itu bagaimana selepas ini Abu Talib mengajarnya berbisnes, bertemu dengan pendeta Bahirah, dan insya-Allah ya akan kita kupas pada besok hari bagaimana caranya pendeta Bahirah itu mengenali Rasulullah ni sebagai tanda-tanda kerasulannya segala macam begitu, dan sebenarnya banyak teman-teman ya. Dan mudah-mudahan kisah ini memberi manfaat bagi kita semua, selain daripada mengangkat iman kita supaya benar-benar menyayangi dan mempercayainya, bahawa sesungguhnya salah satu syafaat yang bisa membantu kita di syurga nanti adalah syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli. Dan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, tabarakallah ya. Luar biasa ya kisah yang dituturkan oleh Bapak ya. Alhamdulillah ya, kita dapat lagi cerita tentang Rasulullah ya. Dan banyak hikmah, insya Allah hikmah dan pelajaran yang bisa kita petik ya. Insya Allah teman-teman semuanya, kita akan ketemu lagi di acara yang sama besok hari jam 5 sore di Facebook Live Akademi Inspirasi. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih guys.